við þú sko. En já, förum við Mumma vikunnar. Gaur, þetta til dæmis Mummi vikunnar. Viltu útskýra hvað Mummi er það? Mummi bara gaur sem þú veist. Veist, hann lætur hann svo sé svaka kall og svo fer hann bara heimti sín og grenjar bara í kottan. Það ekki góð lýsing. Mummi bara Mummi sjóur í fósbræðurum. Já, já. Það bara, hann svo lítill í sér og það má enginn sjá það. En hann lætur eins og hann sé svaka kall. Já, já, gerir það. Svo má enginn sjá hann gráta. Það kjall líka. Já, það kjall líka. Það mjög gott. Svo hann bara grátandi inn í sér, sko. Já. Þannig að... Þannig er þetta, Halldór Martins, þetta reyndar, mér finnst þetta gott hjá hann. Þetta fyndið tvít, sko. Ég veist, við sem betur fyrir höfum húmór þó að þetta bara hlægjum samt af því að þetta fyndið tweet. Frekar myndi ég nú vel að var fastur í flugvélapartí í 12 klukkutíma, segir Halldór Martins. Og þá hann að vitni í... Bara þættin á broadcast. Já, og hann að vitni í þegar fólk var fast í flugvél og kom eitthvað trúpað og eins og sé ekki nógu að slemta að vera fastur í flugvél og þarf ekki að hlusta okkur bara að vera glamra okkur heldur skýtar, sko. Kemur ekki bara Marti trúpadurinn og rýfur upp kassagillari sinn, sko. Allir bara, úf! Allir, þetta er mjög gott. Þannig er hann. Þið kókur hann með Jóta. Já, Jóta bara á öxlinni. Ég verð svolítið að gefa bara respect á hann, sko. Já. Samt að vera með Jóta á öxlinni svolítið og sérst að koma úr starfsmannapartí á Nexus. Já. En bara þreiföldu vakt. Þetta er eitthvað sem Marri tæknimaður okkar geti verið með, sko. Hann var svona Jóta sapt, sko. Svo hann var svona sem hann sapna geisla sér verðin, sko. Hún er bara hérna. Þetta er alveg kóngu. Þetta er geðið til hann, sko. Já, þetta er geðið.